Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Janx zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh caux hmuangv doic caux jiu-baang doic se longx nyei. Yie muangx yaac muangx maiv haiz meih mbuo dau nyei waac, mv baac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac dau gorngv, meih yaac longx nyei, hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac longx fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh orn ninh nyei mienh nyei hnyouv. Naaiv se yiem I^saa^yaa 40 zaang 10 taux 12 yiemc, liuz aengx yiem 15 taux 17 yiemc, liuz aengx yiem 25 taux 31 yiemc. I^saa^yaa 40 zaang 10 taux 12 yiemc, aengx yiem 15 taux 17 yiemc, aengx yiem 25 taux 31 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Mangc maah! Ziouv Tin-Hungh dorh jienv domh qaqv daaih. Ninh nyei buoz tengx ninh gunv. Mangc maah! Ninh nyei zingh nyeic caux ninh yiem. Ninh winh bun nyei yiem ninh nyei nza'hmien. Ninh goux nyei mienh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ganh nyei yungh guanh nor. Ninh longc buoz hlorv zunv ninh nyei ba'gi yungh dorn hlorpv jienv yiem ninh nyei la'kuotv, yaac manc-manc dorh, dorh jienv dorn nyei ba'gi yungh maa. Haaix dauh longc buoz-zaangv orr hlaau koiv nyei wuom, fai longc buoz-naamx ndorqc lungz? Haaix dauh zorqv lungh ndiev nyei nie dapv norm tongv, fai longc nziangx nziang mbong, fai longc tin-baengh dangv nziang mbong-aiv? Mangc maah! Maanc fingx se hnangv tongv nyei yietc ndiepv wuom, yaac funx hnangv yiem tin-baengh dangv nyei nie-mbung. Ninh bouh zuangx koiv-nzou hnangv diqv dien nie-mbung. Le^mbaa^norn nyei ndiangx maiv gaux zoux zaangh buov, yiem wuov nyei hieh zoih yaac maiv gaux zoux ziec nyei ga'naaiv. Maanc guoqv nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien maiv funx benx haaix nyungc. Ninh funx ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, za'gengh maiv lamh longc. Cing-nzengc wuov dauh gorngv, Meih mbuo dorh haaix dauh beiv yie? Haaix dauh caux yie fih hnangv? Meih mbuo cau hmien mangc gu'nguaaic, haaix dauh zeix naaiv deix yietc zungv? Se dongh dorh hleh guanh ziux soux mouc cuotv daaih, yaac heuc norm-norm nyei mbuox wuov dauh. Weic ninh henv haic nyei domh qaqv ziouc maiv caa yietc norm hleix. O Yaakopv aac, meih weic haaix diuc gorngv? I^saa^laa^en Mienh aac, meih weic haaix diuc ngopv gorngv, Yie nyei jauv bingx jienv Ziouv, yie horpc zuqc duqv nyei, yie nyei Tin-Hungh zungv maiv gunv aqv? Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Ziouv se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, se zeix jomc lungh ndiev wuov dauh. Ninh maiv kuonx yaac maiv kouv. Ninh nyei wuonh zaangh maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv taux. Ninh bun kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh henv jiez daaih. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh haih kouv haih mau, henv nyei mienh lunx mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv, Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv. Naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv maaih domh hatc maaz hlo haic. Hnangv mbuo lungh ndiev mienh nor, mbuo hnamv daaih se gorngv haaix dauh maaih qaqv maaih hatc maaz hlo haic nor, ninh mbuo zungv benx ciouv nyei mienh. Haaix dauh yaac gamh nziex ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv hnamv mienh ndongc haaix, maiv korv-lienh mienh ndongc haaix. Zoux duqv horpc bun ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix ninh mbuo zoux longx, mv baac zoux maiv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix ninh mbuo zungv zuqc kouv aqv. Mbuo lungh ndiev mienh nor, da'faanh gorngv maaih qaqv maaih lingc haic nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih noic maiv duqv caux ninh mbuo zoux doic. Maaih camv nyei mbuo oix bangc ninh mbuo, mbuo oix kaux ninh mbuo yaac kaux maiv zuqc. Se laaix ninh mbuo maiv maaih hnyouv oix tengx mbuo. Weic zuqc ninh mbuo henv, ninh mbuo maaih qaqv maaih lingc nor, ninh mbuo maux nyei. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo mingh lorz ninh mbuo tengx mbuo, ninh mbuo yaac maiv maaih hnyouv korv-lienh mbuo, maiv maaih hnyouv tengx mbuo. Mv baac Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaiv nor. Tin-Hungh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh maaih qaqv maaih lingc wuov dauh. Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc njoux mienh nyei maengc. Maiv gunv Tin-Hungh maaih domh qaqv hlo haic, maaih lingc maaih hatc maaz hlo haic, mv baac Tin-Hungh se dongh hnamv mienh wuov dauh. Tin-Hungh se dongh korv-lienh mienh wuov dauh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh se zoux mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx. Tin-Hungh se dongh mbuo bangc duqv zuqc wuov dauh Ziouv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx naaiv diuh nzung yaac hnamv jienv nzung nyei eix leiz mingh. Mbuo yiem seix zaangc zuqc bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, daanh faanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh nzaangc nyei mienh, mbuo nyei Zaangc Diex zeiz ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix goux longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yie bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Dongh Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei ziangh hoc, se doix zuqc Yu^ndaa Mienh zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon Mienh daaih guaatv Yu^ndaa mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung se laaix Yu^ndaa Mienh ganh nyei zuiz. Mv baac Yu^ndaa Mienh yaac maiv jangx zuqc ninh mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, aengx njoux ninh mbuo yiem Mbaa^mbi^lon Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh la'kuqv ninh mbuo mi'aqv. Laaic duqv Tin-Hungh maiv korv-lienh ninh mbuo, maiv hnamv ninh mbuo, maiv goux ninh mbuo aqv. Dongh Yu^ndaa Mienh nzauh nyei ziangh hoc, dongh Yu^ndaa Mienh maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei douc waac mienh I^saa^yaa fiev naaiv deix Ging-Sou daaih orn Yu^ndaa Mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo guangc jienv Tin-Hungh aengx gan mingh zaangc nyungc zienh nor, mbuo yaac oix zuqc jangx taux mbuo nyei buonc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, aengx goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh mienh maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo buangh ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac mbuo corc maaih yiem naaiv seix zaangc ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo, nyauv mbuo nyei. Se maiv zeiz Tin-Hungh maiv mangc mbuo, maiv goux mbuo. Maiv zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, maiv korv-lienh mbuo, maiv ziux goux mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc Tin-Hungh bun mbuo buangh naaiv deix sic, mbuo ziouc jaa sienx fim haih hlo, tengx mbuo jaa haih bangc Tin-Hungh gauh camv. Yaac maaih deix ziangh hoc mbuo buangh nyei jauv nziex maaih baengc nyauv daaih hoic mbuo. Maaih deix nziex mbuo hmuangv doic nyei jauv daaih hoic mbuo. Maaih deix nziex mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei jauv lorz maiv duqv gaux nyanc, mbuo yaac nzauh, mbuo yaac kuonx hnyouv. Maaih deix se dorh jiu-baang nyei mienh goux Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh. Mv baac maaih ziex dorh jiu-baang doic yaac maiv muangx waac, jiu-baang doic yaac maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv baac bun baamh gen baeng jienv ninh mbuo leih go jienv Ziouv mingh. Hnangv naaiv se gorngv mbuo haaix dauh zoux jiu-baang nyei fin-saeng, ziux goux Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh nor, mbuo za'gengh nzauh nyei, za'gengh aqc haic bun mbuo. Mbuo longc hnyouv daux gaux yaac hnangv gaax Tin-Hungh maiv dau mbuo nyei daux gaux waac nor. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac longc hnyouv kuinx jiu-baang mienh, mv baac jiu-baang mienh hnangv gaax maiv haiz mbuo gorngv nyei waac nor. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc kuonx naanc yaac baac, maaih deix ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei jiu-baang doic maaih dauh hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh butv baengc hniev haic. Mbuo ziex dauh nyei juangc jienv daux gaux, yaac hnangv gaax Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei daux gaux waac nor. Dongh naaiv deix ziangh hoc aqv, mbuo za'gengh nzauh nyei. Dongh naaiv deix ziangh hoc aqv, maaih ziex nzunc mbuo maiv lamh mangc dorngx. Maaih nduqc diuc jauv mbuo oix zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih nduqc diuc jauv mbuo oix zuqc sienx jiez gorngv Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo, oix dau mbuo nyei daux gaux waac hnangv. Dongh naaiv aqv, mbuo buangh zuqc naaiv deix ziangh hoc nor, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix orn mbuo nyei hnyouv, hnangv ninh zinh ndaangc orn Yu^ndaa Mienh nyei hnyouv wuov nor. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hlorv zunv ninh nyei ba'gi yungh dorn daaih yiem ninh nyei nza'hmien yaac bangc ninh nyei la'kuotv hlorpv jienv. Dongh maaih jienv ba'gi yungh dorn wuov deix, ninh yaac longc noic dorh, longc noic goux. Tin-Hungh ziouc dorh naaiv deix jauv daaih porv mengh gorngv, Tin-Hungh za'gengh maaih domh qaqv nyei, ninh yaac oix longc domh qaqv goux ninh nyei mienh. Tin-Hungh naaic gaax, Maaih haaix dauh haih longc buoz-zaangc orv hlaau koiv nyei wuom nyei fai? Mbuo yietc zungv yaac hiuv duqv gorngv, mbuo lungh ndiev mienh nor, maiv maaih haaix dauh zoux duqv aqv. Mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Mbuo jangx taux, maiv dungx gorngv koiv nyei wuom aqv. Yietc norm wuom-kuotv nyei wuom hnangv, mbuo zungv longc mbuo maaih nyei tongv hlaau zungv hlaau maiv mengh baeqc. Nduqc diuh ndoqc dorn nyei wuom, mbuo oix longc mbu'ziex nyungc tongv hlaau yaac hlaau maiv mengh baeqc. Se gorngv wuom-kuotv caux ndoqc dorn nyei wuom mbuo zungv hlaau maiv mengh baeqc nor, mbuo maaih haaix dauh haih hnangv Tin-Hungh nor longc buoz-zaangv haih hlaau duqv koiv nyei wuom nyei fai? Maiv maaih. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc zoux hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo zoux norm dieh, mbuo yaac oix zuqc longc mbuo nyei buoz naamx gaax wuov norm dieh maaih mbu'ziex naamx. Mbuo pai koiv-kuaaiv ndiangx mbuo oix naamx daaih fih ndongc nyei. Mv fai m'sieqv dorn meih mbuo maaih deix ndorqc lui fai ndorqc houx nyei ndie daaih, meih mbuo oix japv ndie, maaih ziex nzunc meih mbuo zungv longc buoz naamx nyei. Mv baac gauh camv jiex naaic mbuo maiv nangc haih longc buoz ndorqc ndongc haaix aqv. Mv baac Ging-Sou naaic gaax mbuo, maaih haaix dauh haih longc buoz naamx, naamx liuz haih ndorqc duqv mbuo nyei lungh nyei fai? Mv maaih lorqc. Meih nyei buoz naamx daaih ndorqc lungh yaac ndorqc maiv taux. Yie nyei buoz naamx daaih ndorqc lungh yaac ndorqc maiv hiuv. Dongh naaiv aqv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv. Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh aeqv, zorqv lungh ndiev nyei yietc zungv nie-mbung daaih dapv jienv tongv. Naaiv benx yietc nyungc jauv hungh hec gauh bun Tin-Hungh zoux. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv? Mbuo za'gengh maaih banh zeic zoux, mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Mbuo kungx gorngv taux nie-mbung hnangv nor, doix zuqc lungh nqaai nyei ziangh hoc, mbuo bieqc cie fai geh cie fai mbuo yangh jauv, jauv mbung gauh wuov, mbuo hnamv mangc gaax, naaiv deix nie-mbung ndongc haaix camv mbuo hnangv haaix nor haih siou daaih maaih dorngx dapv duqv njiec, mbuo hnangv haaix nor haih hlaau duqv mengh baeqc. Mbuo maiv maaih banh zeic mbuo zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc, Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh longc nziangx nziang mbong. Naaiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Mbuo maiv gorngv nziang mbong aqv. Mbuo faaux wuov ndau-lomc, mbuo mingh ndeic lo haaix, maaih deix mbuo buatc yietc norm mbiauh mbong hlo nyei. Dongh naaic norm mbiauh mbong hnangv, mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc haih hlo gaux nziang naaic norm mbiauh mbong aqv. Mbuo njiec wuov ndau ndoqv buatc ziex norm domh la'bieiv, mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc hlo duqv gaux haih nziang naaic deix la'bieiv aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh hnangv haih longc ninh nyei nziangx nziang duqv lungh ndiev nyei norm-norm mbong. Naaiv se mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc za'gengh mbuoqc horngh haic. Ging-Sou gorngv, mbuo maanc fingx lungh ndiev nyei mienh gapv zunv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, m'daaih hnangv mbuo nyei yietc tongv wuom nyei yietc ndiepv wuom hnangv. Yietc ndiepv wuom ndortv njiec haaix ndau mbuo yaac mangc maiv hiuv. Se weic zuqc ba'laqc zoqc cong-mengh. Se gorngv ndortv ndau nqaai nyei dorngx nor, se mbuo buatc dangh hiuv duqv gorngv mbuo nyei wuom ndiepv zuqc naaic. Mv baac ndortv ndau nyiemz nyei dorngx fai nor, mbuo daaih mangc maiv hiuv mi'aqv. Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh bouh maanc muotc nyei koiv-nzou, m'daaih hnangv mbuo bouh diqv dien nie-mbung hnangv. Naaiv za'gengh peix fuc haic. Mbuo buatc benx yietc norm mbong-dorn hnangv, mv baac mbuo cingv Janx longc domh cie daaih tengx mbuo cenv oix zoux yuonh nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc nyaanh camv gau, oix zuqc longc nyaanh jaaix gau cingx daaih haih cingv ninh mbuo daaih zoux duqv yuonh. Mbuo ganh aeqv, gorngv taux yietc norm mbiauh mbong-dorn, mbuo yaac nyiex mv dongz, mbuo bouh mv dongz. Mv baac Tin-Hungh bouh maanc muotc nyei koiv-nzou hnangv mbuo bouh diqv dien nie-mbung hnangv. Mbuo za'gengh peix fuc gau. Mbuo za'gengh gamh nziex haic Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei domh hatc lingc hatc maaz. Mbuo baamh mienh nyei m'zing nor, mbuo mangc benx yietc norm guoqv nyei mienh. Maaih deix guoqv za'gengh guai haic. Ninh mbuo zoux duqv cie-ndaix, ninh mbuo zoux duqv nzangv hlo gau, ninh mbuo nyei biauv ceix duqv baeqv lengh nzangh hlang. Ninh mbuo nyei zingh, ninh mbuo nyei mungv za'gengh kuh yiem gau, njien-youh gau. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv gorngv, corc maiv daan naaic yietc norm guoqv hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv, maanc guoqv nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zungv maiv benx haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc, se maiv zic haaix nyungc zinh. Hnangv naaiv tengx mbuo jaa maengh baeqc, hnangv naaiv tengx mbuo jaa hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo se maiv zeiz mbuo ziqc zinh nyei jauv. Tin-Hungh hnamv mbuo se Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv hnamv mbuo hnangv. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv haih kuonx, Tin-Hungh maiv haih kouv, Tin-Hungh maiv haih mau. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuox mbuo gorngv, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh nyei sin zaangc haih kouv haih mau, henv nyei mienh lunx mienh haih ndiqv zuqc ndorpc. Naaiv douc Ging-Sou porv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, mbuo baamh mienh nor maaih ziex baeqv nyungc ziex cin nyungc mbuo zoux maiv duqv. Mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc nyungc-nyungc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mbuo baamh mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv dongh henv nyei ziangh hoc, maaih qaqv maaih banh zeic nyei ziangh hoc, se dongh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh nyei sin zaangc yaac maaih ziangh hoc haih kouv. Ninh mbuo nyei sin zaangc yaac maaih ziangh hoc haih mau nyei. Nyanc liuz hnaangx nor maaih qaqv nyei henv nyei mingh zoux gong aqv. Mv baac zoux deix dangh gong hnyouv sie nor, sin ziouc mau, sin ziouc kouv aqv. Yaac maiv dingh naaiv, Ging-Sou aengx gorngv, henv nyei mienh lunx mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo hiuv duqv henv nyei mienh lunx mienh ninh mbuo haih zoux duqv ziex nyungc dongh mbuo zoux maiv duqv. Mv baac Ging-Sou yaac aengx gorngv, maiv gunv ninh mbuo henv nyei, ninh mbuo lunx nyei, ninh mbuo maaih qaqv nyei, mv baac ninh mbuo corc haih ndiqv zuqc ndorpc nyei. Naaiv douc Ging-Sou porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Mbuo baamh mienh maaih ziex norm dorngx mau, maaih ziex norm dorngx maiv maaih qaqv, maaih ziex nyungc mbuo zoux maiv cuotv, maaih ziex nyungc mbuo zoux maiv duqv. Hnangv naaiv mbuo bangc mbuo ganh nor, dongh mbuo maiv maaih banh zeic zoux nyei dorngx mbuo ziang naaic baac aqv. Mv baac yiem naaiv 31 yiemc dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov, Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo dauh dauh kaux Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Naaiv se dongh zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun Yu^ndaa Fingx Mienh nyei waac. Ninh laengz nyei waac yangh ninh nyei douc waac mienh I^saa^yaa daaih. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh laengz bun Yu^ndaa Mienh, yaac maiv daan laengz bun Yu^ndaa Mienh hnangv. Tin-Hungh yaac laengz bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh fih hnangv nyei. Weic zuqc a'jang mbuo doqc 31 yiemc naaiv jiez gorn ninh gorngv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv oix duqv siang-qaqv. Ging-Sou maiv zeiz gorngv taux kaux Ziouv nyei Yu^ndaa Mienh duqv siang-qaqv hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv kaux Ziouv nyei mienh oix duqv siang-qaqv. Naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh, dauh dauh bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zungv oix bun siang-qaqv. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh cuotv seix yiem lungh ndiev nyei mienh, maaih deix mienh nyei sin zaangc gauh ziangh duqv longx, gauh maaih qaqv gauh henv. Mv baac maaih deix gauh mau. Maiv gunv mau fai henv, mbuo ndongc haaix maaih ziangh hoc mbuo zungv maiv haih zoux maiv cuotv haaix nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo zungv haih butv baengc, zungv haih mau haih kuonx nyei. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv tengx jienv mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh zungv tengx jienv mbuo nyei lingh wuonh hnangv domh jaangv nor henv, haaix zanc yaac haih ndaix faaux hlang jienv hlang jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih buatc ziec-dorh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, sienx longx sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo haaix zanc yaac njien-youh nyei, baengh orn nyei, maiv gunv buangh kouv buangh nyauv nyei sic, mv baac maiv haih hingh ninh mbuo. Ninh mbuo zungv maaih Tin-Hungh nyei njien-youh, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo gox jienv mingh taux ziangh hoc oix leih baamh gen aqv. Maaih deix ziangh hoc lunx nyei mv baac butv baengc daaih oix leih baamh gen aqv. Mv baac mbuo yaac buatc ninh mbuo maiv nzauh, buatc ninh mbuo bungx hnyouv bungx laangc, njien-youh baengh orn nyei zuov jienv ninh mbuo leih baamh gen nyei hnoi. Naaiv se dongh kaux Tin-Hungh nyei mienh, sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Ziouv Yesu nyei mienh, bangc Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz nyei mienh. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo nyei sienx fim nyei qaqv hnangv domh jaangv nor, haaix zanc yaac haih ndaix jienv youh jienv hlang jienv mingh, ziouc haih duqv nzuonx taux tin-dorngh guoqv aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ziux goux mbuo, Tin-Hungh oix goux longx mbuo, mangc jienv mbuo, beu jienv mbuo, se daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv gamh maaih qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Yietc Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec yiem naaiv mienh yiem nyei norm dorngx. Yie nyei lingh wuonh yiem naaiv ndoqv haic, Ziouv mbenc ziangx laangz zingh bun yie. Yietc Ziouv tengx yie nyei buonv fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yaac horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngz, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Yaac mbienv longx yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yie. Yietc Ziouv tengx yie nyanc hopv naaiv naaic, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc yaac yiem jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei Ziouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac caux naaiv deix nzung nyei eix leiz haih orn duqv meih mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, haih duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc oix bun mbuo maaih qaqv hnangv domh jaangv nor, ndaix jienv youh gormx mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz dongh yiem. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Ziouv.